Mohon Ingti senior reporter mate journalist labangso apirthe pen ave tanglo. Pirthe along kedo ning karong ahut ta do lapen ning ke-oi ahut ta do. Sonsi rat ahamphang along rat asai keklem kejoi ke pu kali. Lamki lamphong haihui ta dopik bonta rat aphan kachinghon ajoine alangli Karlitang Mohon Ingti arni arve inghun ar-e chingtangletsi amethang okpran aphan thangta chemathathepin pen alangli kaita ahok abirta kevanverji aphan kachepaduk abangphulo. Karlitang Mohon Ingti alangli ke Karbi Anglong arat aphan ahok abirta kevanver abangphu. Lapen alangli ningkan 2004 aningkan pensi alangli pherangke mate reporter asai keklemdun. Lapen alangli keklemdun cheng lake Thekar newspaper alongsi alangli klemdun chenglo. Lapen alangli Thekar newspaper alongsi keklem kecheng pen nonpu an alangli sangtet kejutpo pu ahut anta ladak Thekar newspaper alongsi klemdun bomlang. Lapen alangli Thekar newspaper along keklem ningkan 23 an kepleng ahutsi alangli Karlitang Mohon Ingti asangtet jutkoklo. Lapen Karlitang Mohon Ingti alangli ke pherangke reporter klemvoi ahut pusitame alangli Kheroni Press Club along ta maiphu arpu dengdunlang. Lapen vangbom vangbom pen alangli Assam News Channel along ta pherangke arpu dengdunlang. Alangli kedo adim lake Lakha 7 Kopili MAC constituency kaparlo Phrilu arong alongsi alangli mahang theklo. Lapen kethe keding pusitame alangli Phrilu arong alongsi thedinglo. Alanglitum korte bang throksi lapen angjir bang kethom. Angjir ingnut abang ta labangso pirthe pen avelo. Lapen alangli pusitame kopai kelangno pen ajok patove ajo porphai 2 adap alangli Hojai Ham Hospital alongsi alangli apiso asopi inut ap lapen adon arap aphan che-o tekangsi Karlitang Mohon Ingti labangso pirthe pen keheloving adim an sangtet cho-en damdetlo. Lasi monit akai along komantu tong kejutpo ne majok ta chechinine. Pini kopilone penap kopilone, pini chetheklong penap chetheklongle asonsi labangso apirthe mandet asonlo. Lasi alangli chethe kedo bom ahut keklem kedam keme ajok alangliphan simlir apirthe along rengdok rengni pen kepedodun longji aphan Karbi Anglong arat do-an pusitame hirjume hangpidun sinang pusi nelitum North East Bay News 24x7 ahin pen choningri pon pado.